scientific things and it got balls. Guð, ok, líst mér í þremur orðum. Ég verð að segja dómhörð. Hérna, er ekki eitthvað annað orðið yfir þetta? Sterkar skoðanir. Já. Ég myndi segja opinn, sterkar skoðanir og bara lifandi. Ég heiti Sonja Rudvaldín, ég er 21 árs og ég vinn hjá Áttunni sem er samfélagsmiðlhópur. Þannig ég elska samfélagsmiðla. Þú ert ekki típa sem að júka mig heim. Strákar eins og þú að reyna að spila ekki leik. Ég segi nei. Ég sem sagt byrjaði í Áttunni og alveg 100% út af Snapchat. Ég veit að hann vissi af mér í gegnum Snapchat. Ég var bara, vá, þetta er bara drauma vinna. Verið bara alltaf fyrir fram myndavélina, ekki bara, þú veist, flippa daginn, verum bara með bestu vininum, þetta verður bara bestu vininum ósjálfrátt. Ég byrjaði með opið Snapchat þegar ég fór til Vestmannaeyja í fyrra og var að leita af pabba mínum sem var í brúðkaupi. Ég ætlaði að fara að skoða Seljalandsfoss en ég beðið svo bara til Vestmannaeyja því að ég langaði að hitta pabba minn, þannig ég bara tók restabát, fór til Vestmannaeyja og það var ógstlega mikið ævintýri á baku og ég var að snappa þinn á mínu persónulega snappi og mér fannst það ógstlega gaman og ég var svona að tala við myndavélinni og svolítið svona ok, hvað að mér, sérst, nei, hættu. En fólk var eitthvað, ha, þú veist, þetta er alveg fyndið og svo kannski svo svona eldri frænkur eitthvað svona, hvað ertu að gera? Og ég kannski ætti bara að búa til nýtt Snapchat. Þá var ég bara með svona, þú veist, 30 manns eða eitthvað. Svo bara, það bara sprakk eitthvað. Allt í henni var ég bara komin með 2000 og 8000 og svo bara næst í 15000 og það fór bara endalaust að hækka. Wow! Alveg kjút! Fylgjendahópurinn minn er á aldrinum sko alveg sko 10 ára og upp í kannski 18. Nei, ég fæ alveg mjög krútlega skilaboð líka frá jafnöldrum og frá eldri fólki og það er mjög gaman og þá fæ ég svona En ég með fyrst þess að ég tengist meira krökkum en í gegnum Snapchat af því ég er bara fíblast og ég er mjög barnaleg. Hulla sko, mér bregði þegar fólk kemur að mér og byrður mynd þá er ég svona, ó, ég hefði aldrei gert þetta en fólk bara það hleypur að mér og það svona rífst svolítið svona í þig að mér ákveða ágengt. Það er oft bara með símann og ég bara mætt og komin til þess að taka mynd. Og svo líka oft verið að veifa manni og ég svona er hann að veifa mér? Það er bara eitthvað, hæ! En ég reyni alltaf að vera þess. Saman hversu erfitt það er, þá samt reyni ég það. Því um leið ég búin, svona, um leið ég kannski byrja að lafa burtu þá vil ég ekki sjá eftir, þá vil ég ekki vera eitthvað, vá, ég var dónalega eða leiðileg. Að fá greitt fyrir eitthvað sem þú vilt auglýsa. Minnst það alveg rosalega stór kostur. Ég hef alveg auglýst margt. Eins og bara nammi og gos og eitthvað svona sem ég langar ógstlega mikið að auglýsa. Ég er alltaf að sýna ykkur sniglakrem mitt sem er alveg að vera búið og ég ætla að spara það. Nú er ég nýtt. Hey! Það er kannski hvað maður er miskilinn. Maður er rosalega miskilinn á Snapchat og gallarnir við Snapchat er rauninni bara þegar fólk gerir sér ekki grein fyrir því að þú ert bara alveg eins og þau og ert manneskja með tilfinningar en það er alltaf á baku skjáinu og getur rauninni sagt allt við þig. Án þess að þú veitir eitthvað hver þetta er, þau getur heitið sko bara, þú veist, jólasveinn 123 og bara verið að drulla yfir þig. En ég fæ alls ekki mikið heit, bara alls ekki. Ég hef aldrei fengið heit frá kvenmönnum. Það var engin stelp að sagt mér það ljótt skilaboð að mér líður illa. Það var alltaf verið strákar sem eru að dæma eitthvað bara útlitið mitt eða eitthvað svona. Að hafa lífið mitt opinbert er kannski alveg erfitt, svona upp á tilfinningarnar og svona að fatta ekki alveg að ég sé bara að leifa öll, þessi, ég sé að hleypa öllu minn. En svo á endanum það finnst mér þetta bara ógislega gaman og ég er svolítið svona, mér er alveg sama manneskja, hugsa ekki bara að ég með alveg svona. Ég er ekki grínast, ég rata ekki heim til mín. Það er ógislega tregt. Ég er alltaf að keyra einhvers þar 30 ringi og bara, hvað er ég og hvar bý ég? Framtíðarplönin mín eru bara leiklist. Það var haft samband við mig, þessi leikstjóri sem var að gera bara heila bíómynd sem er að fara að koma í bíó og hún hefði samband og útskýrði fyrir mér og hún sagði að kenna mér. Hún vissi að ég hefði kannski ekkit endilega mikla reynslu. Já, og hún segi við mig að það var mælt með mér í gegnum Snapchat. Þannig að það var mjög merkilegt og þá var ég bara nýbyrjuð, þá hefði ég verið í þessu í 3-4 mánuði. Svona öll þessi tækifæri seinasta árinu, þetta er allt í gegnum Snapchat.
öll viðtöl og allt þetta sem er skemmtilegt, sko. Og líf mitt er breyst helling. Bara, það er ekki einu svona ár liðið síðan þetta allt sem hann byrjaði og þetta ár er búið, þetta er ekki búið að liða hratt, sko. Þetta er búið að endalaust ár. En það er ógæslega gaman. Ég elska lífið.